No rest! No rest, no rest! No rest! No rest, no rest! Marinai! Marinai, marinai! Marinai! Marinai, marinai! We want more script! No rest! No solution, no rest! No rest, no rest! No solution, no rest! No rest, no rest! Long live, long live, long live! Long live, long live, long live! No rest, no rest! No rest, no rest! No rest! We want Ruma script! Ruma script, Ruma script! We want Ruma script! Ruma script, Ruma script! Long live! Long live, long live! We want Ruma script! Ruma script, Ruma script! We want Ruma script! Ruma script, Ruma script! Nango Ruma script! Ruma script, Ruma script! No solution, no rest! No rest, no rest! No solution, no rest! No rest, no rest! We want Ruma script! Ruma script, Ruma script! We want Ruma script! Ruma script, Ruma script! Ruma script marinai! Marinai, marinai! Kaisa choba kotor cholinai! Justice, justice! TISF bai tai TSF bai saklaijak, tai chini bubagrani dagimung bai chwng tini Ramchandra Ghato kaisa kotorma chini Kokborok switini o Roman script no sanwi chwng kaisa soba nokhorkha. Belai khai no chwng kha dujak. Chini TTAADC o bubagrani twiphang bai khomota phaimani yagulo no chwng agi o Bangla bai swijak tongmani abono Roman script khaiwi chwng pass khaiwi abo ADC amchaini jotto school o Roman script bai chini bijap swijak abo pori ri tonijago. Tini chwng belai khe kha dukho nango, jokhon chini kokno chwng Roman script bai swina thangphuru, aphuru state government obono kasuwi tongo, omono rinani gosiya wngwi tongo. Kintu chwng nukha Tripura haste o no Mizo rokno, tei oinono kisu language, jemon Pali rokno, borokno khe kintu Roman script bai swi phano kunu bada kwrwi. Tini Mizo chini Tripura haste o se Roman script bai Mizo kokno swi mano hwnkha khe chwng Tiprasa rok chwng swikhai le tamo bada tongba? Eighth schedule o daya ko. Eighth schedule o chwng wngkha ya, eighth schedule nangya. Tini Mizoram o Mizo basa kintu eighth schedule o ya. Tini nini wngkha o Jaintia paharo, tei nini wngkha rogo, Khasi rogo. Oro goto borok to Roman script bai swi tongo, eighth schedule nangya. Chwngbo eighth schedule ya. Chini kokno nwng state o, nwng state government cabinet o decision nawi chwngno Roman script khlai ridi. Karon chini cherai rok English medium o porijak, borok Bangla bai porijak ya, borokno Bangla bai question khai rikha khai chini cherai rok poriwi maya, tai abono bujiwi borok answer swi maya. Hikai agino je government kaisa chalu khai tubkha, jara Bangla hamjaknai Bangla bai borok rinai script bai, Roman script bai swinai Roman script bai, khe Roman script bai no question no khai ridi Roman script bai answer wngnai. Hikai oro le tamo bada ba? Actually, jara kisu oro ugro sampradayik, jara nini ani khai samung tangnai, omtwi rajnoitik dol, omtwi prosasono tongnai rok, borokno tini Roman script no birodhita khlaio, oro dopha khagwi borok samung tangwi tongo. Mizo rok judi Tripura haste o boni kokno Roman script bai swi mano hwnkhe, Pali rok swi tong mano hwnkhe khai, tangwi chini Kokborok khai swi maya wngnai, o demand se ble, omo to chwng songbidhan ni birudde ya. Mo to chini odhikar se chwng san ble. Eko oro tangwi nwng kasuna ba. Eko aboni bagwi no tini bubagrani dagimung sara Tripura ni logi chini Ramchandra Ghat o bo chwng homchang twiwi chini khadumani rally chwng khlaikha. Belai kheno kotorma rally wngkha, agami dino obono twi chwng Bidhan Sabha o kok sanai, agi bo saka, bwskangni Bidhan Sabha bo sajaknai, ebong chwng o chobano jotodin porjonto chini kokno chwng Roman script bai swinani chini odhikar maya sak porjonto chwng obono choba khlai thangnai ta. Friends, chwngno norokno sani jora kha kaham. Chwng tini Ramchandra Ghat amchaini joto lukurok wngwi, as a party ya, as a Tiprasa wngwi. Chwng tini oro chini Bubagrani dagimung bai, chwng tini oro bini naikol phang bai, chwng tini oro kaisa Roman script no support khaiya ba bon demand khlai, chwng tini oro rally khlainani khlai laikha. Chini o rally o tongo chini amchaini chini borok gwnang MLA, tei chini oro joto chini borok gwnang adong song, chini TISF ni adong song, chini Tipra Mothani, tei party simi ya, even party sara bo, chini oro employees rok bo, chini as a Tiprasa ni tini join khaikha, aboni bagwi tini joto adong songno ang khoroksa khoroksa hambai rwo, tini omo hai jora kahamno chwngno logi rimani bagwi. Tei chini main uddesho wngkha norok joto saimano, sal kolokma romwi chini student rok jeta problem face khe phaimani, jeta Kokborok Roman script sani phaimani. Norok nukna, recently je chini state ni chief minister bo tamni statement rwkha. Chwng sanani muchungma omo se, chief minister kuno specific party ni chief minister ya. Chief minister chini whole Tripura ni chief minister. But bo je tini saka je buini hai kheno nwng bo norok bo script swnamwi norok khaidi hinwi. Chwng sanani bagwi se chini ama chini, chini amani kok, chini kok. Chini kokthai, chini nokthai, chini tongthai. Bebak decision chwng nanai. Phiyaba buini bosong tang decision nanai. Abo chini question tongnai CM ni thani. Tei kaisa question tongnai. Tini Mizo language no tini Darlong language tini Kokborok, bongni language tini Roman script simano hwnkhe, tang Kokborok simi wngnai. Chwng je language, chwng je script bai chwng comfortable wngo, chini borok chwng abono sinai. Abo to nong kunu bada khainani kok kwrwi. Chini sana muchungma hai se, chini Tiprasa je demand khlaimani, abono dakti fulfill khainai wngthung. Tini je chief minister abo samani, abono chwng dikkar janago, tangkhe chief minister kunu specific party ni chief minister ya, chief minister sara Tripura ni chief minister. Chini bo chief minister, Eba bo tini omo hai khe je kaisa statement rimani, aboni bagwi chini sara Tripura ni lukurok belai kheno kha sajak. Karon Aswk chwng nugwi tongo. Abono tini chwng demand khlai tongo. Tini khoroksa minister saka je chuttu muttu party hinwi sao. Chwng sana muchungma hai se o borok mani minister no. Nwng bo jehetu Tiprasa minister ni samung khlai tongo ba, chwng nini thani bo kwbangma asa tongo. Chwng to chikon party. Phiya ba chini demand khe chini sara dopha, Tiprasa ni bagwi. Phiya ba chini je Tiprasa je demand san tongmani je Roman script wngthung, 125th amendment bill wngthung, tini VC election wngthung, tini je chini Tiprasa accord wngthung, je Tipra accord sanmani. Bebak je demand, mane abo chuttu muttu party no sanwi tongo phiya ba. Kotor hai party borok sanya. Tini kotor hai party leader no chwng request khaina muchungo. Tini norok aswk power tong tongma twtwi bo norok tini o chini Tiprasa ni demand ignore khaio. O je demand abo Tipra Motha ni demand ya, o demand sara Tripura ni Tiprasa ni demand. Kani bagwi chwng norok media ni bisingtwi chwng chini borok gwnang je kotor kotor party ni minister no chwng request khaina muchungo. Norok Tiprasa no soi soi no hamjagwi tong hwnkhe norok dakti implement khlaina wngthung. Tabuk je chwng chini Bubagrani naikol phang bai chwng chini joto MLAs, joto MDC, joto EMs rok chwng tini kaisa memorandum chwng soi rwui chwng board, CBSE board no bo chwng pathokha, jate immediately je o Roman script no accept khlaina wngthung hinwi. Tini sara Tripura joto jaga no, joto Tiprasa khlai lai tongo tini. Chini mung khe Ramchandra Ghat. Hambai. Chwng tini chini Sengkiri lamani simi chini Baijalbari highway. Bwskango Roman script ni bai kunu choba kotor kotor tong. Chini bo thaklai choba. Je choba, chini Tiprasa ni choba, chwng je maya sa bondo chini choba continue wng thanai. Joto koktwma thumnai rokno khani hamjakma tei chobani sibai tei jotono sarik kaham, joto chini hasteni Tiprasa lukurokno. Tini chwng khlaina nangmani hinkhe omo to kunu kwtal kok ya. And chwng proti bosorono je chini Kokborok bhasani je Roman script ni je sanmungo twinai chwng choba khlai tongo. And chwng nukha je thangnai je recently je chini Tripura rajyoni Mukhyamantri Doctor Professor Manik Saha ji bo statement rikha je thangnai je 13 tarigo. Aro nukha chwng je social media ni phasingtwi je bo compare khlainai seka je tei kubuni je dophani language no twinai je kubuni bosongni borok si je tai kubuni horop bai kima je omo hai khe je swiwi tei je poriwi tongwi mano hwnkhe je norok je Kokborok language je Roman script je dabi khai tongnai rok obono chwng manwi maya hinwi je. Tini boni bagwi no chwng o jagao chwng joto TSF and TISF chwng bono kha dui no Rajya Sarkar tei Kendra Sarkar no chwng o rally ni phasingtwi je khadumung phunukmani phasingtwi chwng tini o jaga rally khlai tongmani.